Allah Ta'ala neubuka pintoe doa, pintoe langét keu ureuëng nyang khatam Al-Qur'an. Teumasok nyan pih baroe lom tadeungoe sigoe teuk lheueh tabaca lam kitab, baroe neupeugah lé Habib nyang trok dari Tarim. Baroe na Habib Ali bin Abdullah Aidarus nyang neujak keunoe lakée jak. Matai hana tatupat di gampông neuh, hana taturi neuh. Tetapi gobnyan berkeinginan keras, meunyo bahasa nyang ureuëng nyoe peugah, hana geutem balek ilée u Tarim nyang gohlom trok keunoe. Teuma putra na inoe Rohul Mudi pih tanyoe hana tateupeue. Berarti ureuëng-ureuëng nyang dari Tarim, nyang memang tiep-tiep watée mudah urusan, insya Allah Taala kon geujak saweue tanyoe. Mungkin ngon seulaweuet awaknyoe, awaknyoe seulaweuet sabe-sabe uroe-uroe malam. Jadi geukirém cucoe keu Rasulullah. Ka hana meurumpok ngon Rasulullah, ka neukirém ureuëng. Nyan ka padum-padum goe Habib-habib nyang jak dari Tarim nyang na trok keunoe u Aceh, bak geutanyoe geupiôh siat. Kon geujak meurumpok ngon geutanyoe, geujak meurumpok ngon Mak Nu. Sabab alasan ureuëng nyang geujak keunoe geujak ngon yatim. Sabab beda cara tangani nyang geutangani lé ureuëng nyan ngon geutangani lé geutanyoe. Adak baroe panjang lebar geupeugah bah aneuk yatim. Oleh nyan bah ureuëng khatam Quran, karena beliau ahli qiraah 10, kon qiraah tujoh. Gobnyan ahli qiraah, meunyo dalam biografi gobnyan, berarti nyang trok baroe salah sineuk labang nanggroe Tarim, gobnyan Habib Umar peugah. Berarti kheun Habib Umar, Habib Ali ini adalah pakunya negeri Tarim. Berarti wali lah. Aulia Allah Taala. Panyang neupeugah bah aneuk yatim, panyang neupeugah bah ureuëng khatam Quran. Di antara faedah ureuëng khatam Quran, nyang tabak di teungoh tabaca Quran nyan pintoe langét teuhah. Tabak tanyoe teutamah Quran dalam keadaan suci, malaikat pasti na sajan teuh. Teuma tameudoa beukhusyuk. Beukhusyuk até teuh. Beuseuring tamat-mat Quran. Hai teuka tamat, meunyo ka na seumayang kon ka roh tabaca. Walaupun tabaca lam até. Berarti awaknyoe khatam nyang reuncana meunyo ék, nyan dah ék ka tapaksa malam lheueh taraweh hana teubiet ilée. Berarti lheueh taraweh cok Quran sapo-sapo beuet tujoh sapo. Meunyo ék sigoe treuk eunteuk, lheueh beuet. Lheueh beuet beungoh, sigohlom iteubiet lam masjid sambilan meununggu duha. Berarti tapakat beuet. Hai beulaku ngon aneuk miet, meunyo ipakat ék sijuh, tapeuet sijuh. Meunyo ék sijuh, ibeuet siteungoh juh, ka tabagi siteungoh juh sapo. Sira takarat-karat ngat galak ih keu Quran. Dan sebagaimana biasa, geutanyoe dalam buleuen Ramadhan nyan, ilôn lôn peuingat sagai keu bék tuwoe teuh dan adak jeuet bék tuwoe, tapaksa até, tapaksa tuboh, beurôh tanyoe ureuëng peumulia Ramadhan. Harapan geutanyoe beumeurumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyan han meurumpok meunyo geutanyoe mantong tapeutheun urusan duniawi. Am deungoe. Sabab kisah teujadi Lailatul Qadar keupada umat Nabi Muhammad keu geutanyoe disebabkan Rasulullah menceritakan perjuangan, kemuliaan, keberanian nyang neupeubuet lé Nabiullah Syama'un Al-Ghadi geulawan kafé geumuprang 1000 buleuen. Gara-gara gobnyan, cerita gobnyan geumuprang kaum awai umat Nabi Musa, Jadi gara-gara gobnyan muprang siribée buleuen ngon kafé, sehingga sahabat Nabi, para sahabat weueh até. Weueh até meunoe, berarti göt that gobnyan lah. Tanyoe mudahan trok bèk lé tamuprang tiep uroe siribée buleuen. Mu-mu teukadang hana trok. Nyan kisah pertama. Treunlah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Diceritakan di Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan memberikan Lailatul Qadar kepada umat Nabi Muhammad. Keu soe teuma geujok? Treun ayat gara-gara cerita Syama'un Al-Ghazi. Syama'un Al-Ghazi orang yang berbuat untuk agama, geumuprang uroe malam siribée buleuen hanya untuk agama. Ubena péng geupeuhabéh keu geumuprang. Ubena teunaga geupakèk keu geupeudong Islam. Ubena pikeran gobnyan geucurahkan keu untuk geupeutimang Islam. Nyan gobnyan. Dudoe treun ayat, peue meudaleh ngon geutanyoe, hai na Lailatul Qadar. Kiban cara teuma tareumpok Lailatul Qadar, nyang meunyoe tareumpok ibadat bak Lailatul Qadar leubeh hebat daripada taibadat siribée buleuen bak buleuen laén. Nyoe ubena ibadat nyang na lam siribée buleuen nyan, haji, umrah, dumpeue nyan. Berarti roh tanyoe lam kawan. Meukan jai that. Kiban cara ngat meureumpok Lailatul Qadar nyan. Akai geutanyoe, buet geutanyoe beulagée Syama'un Al-Ghazi. Bahkan hana tapeugah. Meunyoe ka treb aju-aju tabeuet, ka taék glah baju-baju. Nah, bèk bak glah-glah thoi tanyoe. Nah, artinya tagunakan pemberian Allah nyang na bak geutanyoe, bèk na nyang tapakèk nyang kon keu agama. Na umu pakèk untuk tapeuseulamat agama Allah. Kiban cara, nyoe tajak beuet, jak beuet tanyoe, jak beuet sabe-sabe nyoe, nyoe tanyoe muprang. Bèk peugah-peugah hana maté. Bèk peugah-peugah hék lah macam lah, dan bèk taurusan ngon peue laén. Bèk meurusan ngon po nyoe, meurusan ngon po jih. Udép nyoe maséng-maséng. Ureueng laén tapakat. Droe teuh adak hana preh, hana payah preh pakai, hana payah preh pakai gob. Tajak droe tok, tapeubuet droe tok, ha ék tapakat ureueng laén. Han tatem saba bak keusabaran tapakat ureueng laén. Nyang geutanyoe hana geuhasi lé Allah. Neupakat hai jih hai, tapakat hai jak. Nyan nyang teukeudi tanyoe taiem, geutanyoe hana roh. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Lheueh peubuet keudroe, lheueh meuiman droe, peubuet keudroe, pakat gob. Lheueh tapakat beutatem saba, beutatem bi keusabaran keu gob, artinya beutatem peugah-peugah saba nyan. Na péng jok keu agama, nyan jihad. Na teunaga, na pikeran, jok keu agama, jihad. Insya Allah, orang yang siang dan malam menggunakan apapun yang telah dititipkan oleh Allah Ta'ala kepadanya, memperjuangkan agama Allah, sebagaimana Syama'un Al-Ghazi telah berbuat, maka Lailatul Qadar untuk ureueng nyan. Tatanyong-tanyong, kiban cara lé gubinu ka tuha teuka maté tadi hana taeu lam Lailatul Qadar nyan. Karena umu nyang tanyoe pakai kan untuk tapeudong agama. Harta nyang na bak geutanyoe, le nyang tapakai kan untuk agama. Untuk pribadi-pribadi hana faedah. Nah, bahkan terkadang-kadang ada nampak nilai unsur dunia, duniawi. Nyan hana teumé Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar nyan untuk para orang-orang yang telah ikhlas kepada agama Allah. Nah, jadi para sahabat geuteumé lé ureueng-ureueng nyang hebat-hebat dalam bermunajat, geumeudoa uroe-uroe malam, geugunakan teunaga dan pikiran dan harta untuk agama, geureumpok. Bahkan le reumpok Lailatul Qadar ureueng gasien-gasien tu. Ureueng gasien-gasien nyang gobnyan siang malam berjuang untuk mencari uang yang halal, han geucok ata hareuem adak beurangkaban hebat, beurangkaban mulia, gobnyan hana keupeue, hana hebat ngon ata nyan. Gobnyan mangat ngon gasien ju geuibadat-ibadat keudroe geuh. Nyan gobnyan geureumpok Lailatul Qadar. Geutu'oh hana geutu'oh Lailatul Qadar roh gobnyan. Kadang-kadang bak malam nyan barokon hantom jaga, bak malam Lailatul Qadar ka roh geubeudôh geujak tui seumayang, geukada seumayang keudroe geuh dua rakaat lam masa Lailatul Qadar. Nah, teuma soe ureueng nyan hana payah tapeugah. Jipeugah nyan, puna ni, rahasia gob. Ureuëng nyang geupeutheun droe dalam haleue, han geucok adak beurangkaban deuk, geuhan geucok ata nyang hana haleue, nyan gobnyan ureuëng muprang. Geumuprang ngon nafsu. Iblih lam buleuen puasa geuikat, nafsu hana soe ikat. Ngon ikat nafsu, puasa. Beubeutôi. Beubeutôi tapuasa. Nyan nafsu leumoh hi. Watée buka puasa, bék taseutôt nafsu. Beuhawa teuthat keu kuah pliek. Tatagun, tatagun, tapajoh bék. Hawa teuthat keu ié éh, meunyoe lagée nyoe tarék, nyoe tantang keu kulkas nyang paih tapajoh. Nyan ban peurasaan teuh, tapi watée buka puasa bék. Nah, nyan peujuangan. Óh lheueh nyan han geubi meuduek-duek deungon ureuëng nyang mengorbankan agama demi dunia. Sabab manusia nyang hana teuingat keu Allah, nyan musoh. Tanyoe ngon ureuëng nyan hana geubi meupaké. Geuyue beujihad tanyoe ngon ureuëng nyan. Peue teuma beujihad, ubah pola pikirnya. Cara tapike. Ngon aneuk droe teuh ilée, ngon keuluwarga teuh. Ka han ék ngon ureuëng laén. Óh lheueh nyan nyang terakhir, dunia nyang na bak geutanyoe nyan jangan jadikan untuk dunia. Meunyoe ipakat untuk dunia lé peurasaan, bék taikot. Iblih cit han jeuet itamong. Ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Sesungguhnya syaitan itu berjalan ia dalam darah dan urat manusia." Jadi bék tapeulumpang jalan Iblih. Kiban cara tapeulumpang? Dengan cara berpuasa. Watée tapuasa, darah geutanyoe hana tajam ijak, sabab dit tajieb ié, dit tapajoh makanan. Neukheun Nabi peue? Sempitkan, fadaiku, maka sempitkanlah jalannya syaitan. Kiban cara? Bil ju'i, dengan cara berpuasa. Nah, jadi ilôn meunan cit, leubeh kureueng, kureueng dan leubeh. Nah, tanyoe manusia biasa, kadang-kadang bak lôn peugah bak ureuëng droeneuh, kadang-kadang bak cara lôn tangani, na nyang hana aman, meupikiran, meupeurasaan, hana lôn teupeue lôn. Sabab hana geuteurimong ibadat geutanyoe lam buleuen puasa lé Allah, meunyoe geutanyoe mantong roh ureuëng nyang menghalalkan nyang haram. Tasengaja ataupun hana tasengaja. Kiban menghalalkan nyang haram, hareuem mupat, geutanyoe tamupat. Hareuem namimah, tanyoe tanamimah. Nah, meunyoe ata nyan mantong bertahan dalam bulan Ramadan, maka amal apapun yang kau kamu kerjakan tidak dihitung oleh Allah. Nyang ka lheueh na dalam hadis, neupeugah lé Nabi, sayang that. Umat lôn hana geubi sapeue lé Allah Taala lam bulan Ramadan, geupeugah lé Jibril. Bagaimanapun dia beribadah, ibadahnya itu bukan mengundang pahala, tetapi mengundang murka Allah. Neutanyong lé sahabat, "Soe awaknyan, ya Rasulullah? Apa kehinaan yang telah mereka lakukan?" Adalah orang-orang yang menghalalkan yang haram. Baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan ataupun dengan sifat dan kejadian. Cuman lé geutanyoe tausaha, berusaha sekuat tenaga. Teukeudi meunyoe na salah, talakée meu'ah, peue yo teuma. Hai peumeu'ah ka hana. Ha, teungoh talakée lom. Memang salah tanyoe. Allah Taala geuyue bloe keumaafan bak Allah dan han geupeubloe lé Allah, meuhana meu'ah sabe keudroe-droe. Ha, kadang-kadang trok ureuëng droeneuh keunoe, ilôn ka hana kuék. Nah, gelong duek keunoe ka ideh, tangak-tangak ideh. Nah, biya, na yum tanyoe, ka bunoe ka tajak, ya awaknyan tatuphot, duek-duek ngon awaknyan. Nyan latih ni. Ka kupeumeu'ah. Han geuék-ék. Teuh uroe Jumat itu nah, ni ya ék beuet. Dedot tiba-tiba ka luyue gantau. Ha, ka hana jadeh lôn ék. Ka lôn duek ideh. Geuwoe ya beuet uroe Jumat geuwoe, teuh geuwoe ka tan geuék. Hék teukeudeh tajak. Nyan nyang ka neuupat-upat lôn ka kupeumeu'ah. Ha, hana payah lakée meu'ah, ka tapeumeu'ah. Ha, sabab adak hana tapeumeu'ah, singoh neuupat lom cit. Ha, nyan bék meutamah-tamah, nyan ka tapeumeu'ah. Ha, arti jih. Ha? Ha, bék lalé. Seubeutôi jih teupeugah-peugah nyoe teubalée deuh kudeungoe keu. Ha, sabab meunoe, ijih kan angén dari tunong ipupuk. Ha. Kan trang that punyueng lôn deuh lôn deungoe ureueng meusa. Imé lé angén. Nah, nyan sakat teungoh neupeugah sakat tangieng. Ha, treuk neukalon lé geungieng tok geuék tan. Ha. Jadi, insya Allah Taala, meunyo hana halangan sapeue, lheueh-lheueh uroe raya teungoh, ka trok Jumat lheueh uroe raya, meunyo ka siap, tajak lom. Nyoe uroe nyoe ka abéh, hana pat taharab lé. Tajak preh himbauan bak po nyoe, himbauan bak po jih, kan hana dihimbau, ladôm ureueng ka bosan bak geupeugah. Sabab na watèe geupeugah, bosan geutak han teuk geupeugah lé lom. Cuma tanyoe nyoe beusadar droe teuh. Watèe baroe na ureueng tanyong bak Habib. Akiban cara Habib ata idéh Yaman meusti tapeuudép inoe Aceh ék udép. Kiban hi lé awak Yaman nyan, awak Tarim nyan. Neujaweueb lé beliau, kami di Tarim, apa saja yang kami pelajari, langsung kami amalkan. Berarti ureueng Tarim nyan, peue nyang geubeuet geuamai ju. Nyoe uroe nyoe geureumpok wirid saboh, maksud teukeudi bak geubeuet nyan, bak geuék beuet na meureumpok zikir saboh. Nyan paleng kureueng uroe nyan geukheun ju ramé-ramé. Ka geuamalkan. Ha, nyan hana rugoe, lagèe geutanyoe na péng hana tameubloe gadôh keurôi. Ha, jadi, itanyoe putra nyang ék tapeubuet, tapeubuet. Óh lheueh nyan dalam puasa, meunyo na keumudahan rezeki geubri lé Allah Taala, bèk takubah-kubah. Allah Taala hana geukubah rezeki keu geutanyoe pat laén, geukubah di keu geutanyoe. Mah hana geujok-jok goh, gohlom trok watèe, nyang ka geujok pih hana tapeuteh. Ha, teugeubri rezeki lé Allah Taala, ka tapeugah hék takeureuja droe teuh. Ha, hék teuh keureuja, watèe ribèe di péng. Ha, nyan teuh hana geubri meusiribèe teuh. Ha, meudaleh lom. Allah Taala geumeujanji ngon geutanyoe teuntang rezeki 94 boh lam Quran. Meunyo hana patéh ata lôn peugah nyoe, neubaca Quran beutaman. Asai meureumpok rezeki meutuléh, sa. Teungoh neulop-lop, rezeki lom tuléh, dua. Geukheun lé Hasan Basri, meunyo hana neupatéh ata lôn beuet, ata lôn bileueng, neubileueng keudroe neuh. Man ék na tandeng tanyoe ngon gobnyan. 94 ga geumeujanji lé Allah teuntang rezeki. Pakon geutanyoe tapatéh haba Iblih nyang ipeugah jih han ibi meuseudeukah sigoe. Iblih nyan musoh Allah. Sigoe sagai geupeuidin lé Allah Taala. Iblih peugah, "Inna syaitana ya'idukumul faqra." Iblih dimeujanji ngon manusia beukriet. Ipeukriet geutanyoe. Han ibi meuseudeukah. Gasien ipeugah. Allah Taala 94 ga geulawan Iblih. Geutanyoe ho tadong. Nah, makanya di buleuen puasa, putra nyang mudah, tapeugét, ada han ék peugét, nafsu. Alah, han ék kubeudôh, uroe nyoe han ék kumagun, ka pajoh juku nyang na mudah. Nyan kan na Iblih jak daya, droe teuh teungoh meutaeun, na mudah teupeu. Ha, hana taeun, taeun lam buleuen puasa ka geuikat, droe teuh taeun bit-bit. Nyan taeun deuh, deuh bak ceureumen. Ha, nyan teuh talhôh deuh, kiban hi taeun droe teuh, nyang keu lagèe deuh nyan ju. Ha, kana tanyoe teuh hék teuh. Hék teuh leumoh teuh, nyan puhan pih tamagun cencon teuh. Ha, óh lheueh nyan ka lheueh tatagun ka gadôh aweuek, ka lheueh aweuek ka gadôh umpang sira. Nyang paih putra aweuek-aweuek beulangong keudeh takubah. Nyan dilawan. Karena kita sedang mempersiapkan bekal orang berbuka. Beuna tanyoe tiep uroe nyan beuna. Hai lôn hana lôn peugah bak ureueng laén, hana lôn peugah meukeudeh-keudeh, hai lôn peugah keu ureueng droe, droe lôn pribadi, lheueh lôn peugah lôn, lôn cuba sit lôn amalkan. Nyan teuh awak nyoe buka puasa nyan, sit ka tateupeue tanyoe ipeugét, tapi teutap lôn hôi. Nyan lheueh-lheueh asa ka lôn hôi. Buka peugét nyan. Ha, peugét ié biya. Ié pu, ié buka puasa. Paleng kureueng ilôn na roh ku na kupakèk lidah. Nyan kuak cawoe ilôn deh hai bi. Teuma tanyong nyan, itanyong sama dengan ka bekerja. Katanyong putra nyang gohlom sép, na biya mantong tabarô. Ha, nyan mantong na. Lôn tanyong seutrok, lôn tanyong aneuk kurma. Ha, lôn tanyong ka lheueh ka, awak nyoe ka lheueh ka jok makanan. Ha, sép eungkôt puhan. Ata sép, ata sép. Berarti tanyong nyan, tanyong bekerja. Ipeugah lé até ta lah, peue tatanyong tiep-tiep seupôt ata tasot. Meujen teuh sép. Ha. Sabab Iblih nyan hana ipeuleueh-peuleueh geutanyoe. Kadang-kadang lôn tamong di lam masjid. Ataupun nyang hana lôn tamong lam meuseujid, lôn duek inan di balée. Ha, pakon keunyaman awaknyan. Ha, keunyaman ureuëng Islam berbuka. Walaupun tanyoe tapeugah ié biasa. Ié teh, teh hangat. Maka hana mahai nyan. Ha, ié saboh ciri nyan, ié teh hangat nyan. Tatagun jeuet. Tabloe bubuk teh lheueh pih hana hék-hék that, nyan teh kotak nyan meuhai that pih tan. Tatagun ié seuuem. Ha, bék tatagun ié seuuem meukleh. Tabloe ju ciri saboh sit keu tatagun-tagun nyan. Pasoe ié, tiek bubuk. Ha, bubuk teh nyan, ha. Ha, saka-saka ju sigoe bubuk. Sabai tanyoe, beu teutreb-treb that, jai that pala. Ha, beutiboh ju saka-saka beuset, tiek bubuk-bubuk, ju ié ka lheueh meucawoe. Ha, praktis. Ha, nah, tamita ciri saboh untuk tatagun teh hangat ataupun ié hangat. Tajok ju. Ha, tajok ju keu ureuëng barangkasoe, peue keu ureuëng meulasah ataupun ureuëng barangkapat. Ha, makanan hana geuyue peugét makanan mangat-mangat. Apa yang mudah padamu? Ha, beudôh tajok. Peue han ék tajok le di sampéng rumoh tanyoe, na ureuëng nyang jeuet takirém makanan. Kirém, geubuka, hana geubuka hom. Sabab nyang geuhitong niet geutanyoe untuk orang berbuka. Orang itu mau berbuka dengan makanan tanyoe ataupun tidak, itu hak mereka. Ha, nyang penting tanyoe ka lheueh tajok. Geubri pahala lé Allah gandaan luar biasa. Ha. Óh lheueh nyan sawo bék awai-awai that tapeujoh. Buka puasa, beupaih-paih watée. Bék gabu-gabu ateueh. Ha, bék tanyoe pih lagée aneuk miet. Ha, óh lheueh nyan cok pahala leubeh. Nyoe lôn peuingat saban teuk kadang-kadang adak tapeuingat that beu-o teuk cit. Ha, nyan teubuka puasa nyan tanyoe beuleubeh awai duduk di depan makanan untuk tasiksa nafsu. Ha, nafsu nyan ini nyang yati teungoh tarik-tarik uroe ataupun teungoh gerah-gerah that, nyan nyeuk mat-mat lah tanyoe. Ha? Tanyoe sama mandum. Ié aneuk miet pih meurupah-rupah. Ha, nyoe ié lôn, nyoe ata lôn, ka ipeumeukleh-meukleh. Kan sang habéh ipajoh, cupé-cupé that iuet. Tapi teulheueh buka enteuk ka han ék lé. Itulah nafsu. Nyang han geubri bak geutanyoe mengikuti perintah nafsu. Ipeugah lé nafsu, yue pajoh nyoe, yue pajoh nyoe, yue pajoh nyoe. Hana pajoh nyan. Hana pajoh ata jih yue. Geutanyoe tapajoh makanan nyang haleue nyang teuhah puasa. Ha, nyan teurawéh ék tajak aju phui badan teuh. Tapi meunyoe salah makanan babah tarawéh ék. Nyan salah makanan ék. Ha, nyan tajaga sampai abéh Ramadan nyan beu ék tajaga. Ha, adak hék, adak sakét, sabab meunoe. Geutanyoe kan, tanyoe nyang ahwat, nyang hadapi bulan Ramadan nyoe, persis ureuëng hadapi ibadah laén. Nyan lagée ureuëng jak umrah, ureuëng jak haji. Nyan teuka jak inoe sehat je. Rencana jak ibadat, trok keudeh ka sakét. Adakah sakét bacut nyang geujok lé Allah Taala ék jeuet keu peunghalang niat geutanyoe taibadat? Ék talo. Ha. Andai kata bit han ék, apa yang engkau lakukan untuk menggantikan geutanyoe? Nyoe ureuëng jak umrah kok le geucuba lé Allah. Menurut ureuëng meunan geucuba, ladôm geucuba dengan makanan. Tanyoe biasa makanan han ék tapajoh. Lé beda lidah. Geuteh lé Allah Taala, ék pép-pép tatéh nafah makanan. Ka tatho ibi. Ha, geubi bumi. Nyan ék tapajoh, tapajoh, ék tapajoh hana teuh. Nyan hana ka keubek tapajoh. Putra nyang mudah. Ladôm ureuëng geucuba lé Allah Taala ngon paéh. Ka hana mangat paéh. Ha, óh lheueh nyan ka hana nyaman ngon. Ha, ladôm meunoe, ladôm meudeh. Meunan that teuka trok bulan Ramadan. Fitnah saja masalah. Adakah masalah nyan ék jeuet keu masalah keu rencana tanyoe ibadat? Nyan bak droe geutanyoe. Tamohon bak Allah Taala beu ék tapeumulia bulan Ramadan beu dalam keadaan geutanyoe normal beribadat. Ha, tajak bak tarawéh. Óh lheueh nyan tajaga. Ha, tajaga tugaih. Hai peue keuwajiban droe teuh. Ha, tanyoe ureuëng inong. Ha, tajak bak tarawéh nyan, tanyoe peuraturan geuh peuraturan droe. Ha, bék tajak lét pahala sunat, keu lheueh buet tacam ibi raya. Ha, tanyoe ureuëng inong nyang mantong muda-muda teuh ataupun lé geutanyoe, atas nama ureuëng inong mantong, dalam keadaan normal kehidupan teuh. Nyang tanyoe hanjeuet deuh-deuh that nyang tajak bak jamaah, payah lakée idin. Kadang-kadang leubeh le pahala taseumayang sidroe di rumoh daripada tajak bak jamaah. Bak jamaah. Meunan peraturan. Ha, bék tapeudaleh keu gob. Memang Allah Taala meunan geuteuntukan. Nyan kon cobaan cit. Takui nyan cobaan Tuhan. Cobaan Allah. Allah neupeugah, "Bék kajak, i kah le pahala i rumoh." Han tapeudeh nyang sabab hana jamaah. Nah, tentang peurintahnya tayue lé gob, karena Allah Taala peugah. Nah, maka Iblih nyoe kôb cara ngi bak ireuloh ibadat manusia. Manusia hék teucula calo sapeue teutan. Nah, oleh nyan saboh treuk. Nah, ureuëng nyan na liyue tanyong masalah rantang. Nah, sabab nyoe lôn kalon na padum-padum droe wali murid nyang ka geutelepon lôn. Nyang na nomor HP bak grup nyan ka geutelepon ladôm beuhe bak geupeugah geu WA. Abiya lôn lakée meu'ah sinyak hana lôn puwoe. Bah bak droeneuh nyan. Pakon lôn tanyong. Nyoe woe rumoh biya bak ilée buka puasa meusahu kan. Nyoe ka adé i rumoh payah lôn mutang-mutang. Nyoe puasa ka toe sapeue gohlom na. Tamaklumi. Bagah-bagah takheun jeuet bèk panyang that geupeugah. Ha, hana galak teuh. Susah teumantong, susah até teuh. Nah, keujeuet droe watée ureuëng peugah nyoe peugah jih ka le klo ku. Nah, kadang-kadang teuh kubuklo-klo droe ku bèk kudeungoe. Nah, peugah meunan, roh tabaca tatasot. Roh tadeungoe tatasot. Nah, nyan teuh taduek-duek inan, trok ureuëng nyoe, trok ureuëng jih, geupike lé ureuëng awak jak uroe Hul Mudi nyoe, awak jak jok bantuan. Kon, awak jak lakée bantuan. Nah, sakét gah na puléh-puléh, hai geuyue beuet Yasin nyoe trok, meugawa cok bantuan. Nah, oleh nyan na meurusan ngon ureuëng nyoe, na meurusan ngon ureuëng jih. Geujak gak peugah, biya na utang lé luwah hai bayeue-bayeue. Ni beuet Yasin saboh nyoe beuet bayeue. Watée ka bayeue untuk meuseudeukah, nyang seudeukah na keubah lom. Kan lé buet watée nyang seudeukah, nyang seudeukah geutanyoe. Ha, jadi ureuëng prediksi keu nyoe kok mangat roh ureuëng di nyan, kok jai troh ureuëng dumpeue iba that. Ha, berita ini, nyang berita le iba. Ha, tinggal lawét nyoe, ngak bèk meudaleh-daleh ka laju preh bawah nyoe. Meunan trok jamé ka preh ju lewat ka. Ka tanyong putra geupeugah. Ha, meuhana geupeugah ka tanyong, lheueh geupeugah ka deungoe. Ha, meuhai ka deungoe mandum, ka rekam. Meuhai ka teumuléh ka peudeh HP ka rekam. Teumeureumpok lôn tu ka peudeungoe. Kadang-kadang titrok ku keunoe ku peudeh HP ku deungoe. Ha, geudeungoe putra geupeugah. Ha, jadi keu awak nyoe inoe dayah, kadang puasa nyoe meutamah. Berarti meunyoe meutamah, meutamah tugaih teuh kah? Ha. Sidroe 10 ribèe. Nyan na 100, nyan péng nyang tabagi sidroe 10 ribèe, 100 droe. Sijuta. Nyan tiep uroe beuna péng dum nan. Teubiet keudè. Teubiet keudè jak beulanja. Padahai ata geutanyoe na tabloe na lam seumeujid, hana sie. Ha, ji ya sie hai aneuk miet, ya sie ka tadroe. Ha, teubiet keudè jak bloe cindoi, bloe nyoe, bloe jih. Ha, taneuk bloe lé geutanyoe sang hana mangat. Cit meunan aneuk miet. Ha, tameungon ngon awaknyan cit meunan. Óh lheueh nyan nyang buka puasa ata geutanyoe jok laén lom. Di ata droe teutap ata droe. Meunyo na 150, berarti sijuta teungoh nyang beuna péng. Tiep seupôt beuna péng sijuta teungoh. Gaya hanjeuet tajak-jak saho. Ni teukeudi ka tajak ka payah takeubah bak dewan guru. Meunyo hana sép rantang untuk buka puasa, berarti ka payah peuudeb teupeu. Teuma nyang kujal na geutanyoe balong. Abiya, payah tamagun puasa. Peugah meunan nyan, rencana biya lôn tamong kaluet. Hai meutuwah hai, sayang-sayang lôn keu gobnyan. Hai hawa geuh tamong kaluet, hana geureumpok-reumpok tamong, na geutamong ngon telepon-phon beurjih gohlom teuhah dapur umum. Salama teuhah dapur umum, gobnyan hanjeuet tamong lé puasa. Ha, kaduek nyan hana lôn bi tamong lé, lôn peugah. Idroeneuh, neukhadam awak nyoe mantong. Nyan pahala awak kaluet, mandum geubri keu droeneuh lé Allah. Mupeue tapeugah nyan peue aneuk miet nyan. Kan kalau geupeugah keu aneuk miet laén, tapi payah tapeugah cit, sabab tanyoe ureueng chik. Ha, keu aman até geuh. Neukalon awak nyoe sidroe dua, keu ngon droeneuh, meunyoe payah magun, neumagun. Nyan teupeugah payah magun ka tahe geuh. Meupikiran geuh. Hai bupeue lé, ureueng i dayah geumagun lam buleuen puasa. Tanyoe i rumoh ap-ap teuh, nyang memang buet droe teuh. Sama dengan payah geupeuudeb dapu seupôt. Payah geupeuudeb dapu sawo. Ha, cuma nyang lôn lakée meu'ah, hai ka lheueh lôn amanah uroe nyan. Ha, keu rantang nyoe neutulông sigohlom puasa. Neu-WA bak lôn jeuet, neu-WA bak bunda jeuet. Keu ngat dong tu'oh tangani. Nyan keuh ka lheueh na buku padum boh nyang kana. Padum boh nyang kana ataupun kadang na saudara-saudara geutanyoe nyang memang gobnyan jiôh ngon geutanyoe. Tapi mungkin untuk geujak jok. Ha. Meunyoe teukeudi geujok péng pakriban, hai meunyoe geujok péng saban deh. Peue saban? Ilok kujak jép awak nyoe bék udeb dapu. Sayang teuh, pajan lé diistirahat. Meunyoe teukeudi ka memang geujok péng, tateurimong. Ha, tateurimong, seudeukah ureuëng nyan. Soe nyang ka geujok rantang, nan beumeusoe beuna bin-bin. Keupeue awak nyoe na Samadiyah limong boh watée. Awak nyoe ibaca tahlil tiep malam. Meunyoe malam Jumat cit nyan panyang. Bahkan ata tapeugah bunoe awak nyoe na khatam Quran. Berarti nama ureuëng nyang ka geusumbang makanan nyan, nyang ka geujok seudeukah, nyan ureuëng nyan na bak buku nyan. Ha, tiep malam, soe nyang peuphon Samadiyah, nyan buku nyan idéh lam seumeujid. Ha, maksud teukeudi keu ureuëng syik teuh, keu keuluwarga ataupun keu droe teuh. Ha, ibaca 20 goe, meunyoe lheueh Maghrib, kadang nyan nyang paneuk ibaca lheueh Maghrib. Meunyoe lheueh Isya, lheueh Luhur, lheueh Asa, nyan panyang. Óh lheueh nyan awak nyoe dalam khulwah, hai dalam khaluet. Tayue pasoe nan gobnyan di rawa. Ha, tayue pasoe nan geutanyoe bak ureuëng nyan. Ha. 60, ha? Berarti lam siuroe padub ya tak? Limong boh rantang. 60. Limong boh. Padub uroe baru na? 12. 12 uroe. Berarti nyang kana ilée bak geutanyoe 12 uroe. 12 berarti 18 uroe treuk. Bék le buet lôn, hana cara. Asyik. Nyang keu payah tawét, neubantu siat, bék malée nyoe. Bék malée nyoe bak neulakée, tinggai neupeugah. Hai putra na muda. Bék susah keu geutagun. Tanyoe teutap program lagée program dasar. Tagun eungkot hana payah bu. Meunyoe ureuëng ka geupeugét bu-bu khanduri kadang, nyan tapeutamong lam seumeujid. Kadang nyan geuneuk khanduri sigala ruah. Kan ka geupeugét bu, hai theun até keumiet hana geupasoe bu lam galéng. Oh, nyan ka tateurimong. Nyang geutagun, makanan nyang geutagun nyan, andai kata tapeuseuuem, beumangat mantong ipajoh, óh watée saho. Sabab rantang nyan beuseb keu saho. Meunyoe item seb, meunyoe han seb, eunteuk ka payah taruboh sarimi ka biasa. Nyan lagée puasa-puasa Senin Kamis, ha. Até hana eungkot inan, ka pané kan sarimi ju itagun lam beulangong ganji nyan, ha. Ha, ho mina asai kana kuah. Ha, keu ramé-ramé di. Berarti geutagun modern nyang agak mudah, mudah bak tabagi, bék kuah meudih-meudih that. Nah, maksud teukeudi na kuah ngon eungkot ka bérée. Nyang gét, hai mita peugah data sait kadang pih hai pajoh tu. Nah, nyan ta bak geutanyoe lah. Hai nyang gét lom meunoe, tanyoe tameukhanduri, tabi makanan nyang ék tapajoh keu droe teuh. Nah, putra nyang mangat droe teupajoh, walaupun ata nyang mangat bak nyoe hana mangat bak gob. Ha, artinya, kon tapeujeuet-peujeuet nyang taneuk peugah. Ha, kon meukeulheueh, kon meunoe, kon meudih. Ha, jadi nyan sagai, ha, dari lôn. Ha, semoga na bermanfaat. Ha, keu masalah bab haji nyoe, insya Allah Taala tasambong ukeue. Ha, keu lam puasa, meunyo na nyang jak sulok, berarti neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa keu lôn. Ha, beu tapeujak bèk sakét-sakét teuh, sabab nyoe sakét teuh le that masalah. Ha, óh lheueh nyan lam uroe raya nyoe, meunyo ramé lom, ilôn lôn lakée doa bak ureuëng droe. Até kulakée mutang péng bak ureuëng beu ibi. Sabab péng teuh sitan. Até lôn lakée mutang péng bak ureuëng siat keu awak nyoe, beu ibi, bèk bagah that ilakée. Bèk lom that ilakée pulang. Jadi keu leubu hana teungab-teungab jantong. Nah. Ha, phôi lé hana teungab jantong, dah hana péng, ka tamutang. Ha, ka ibi, ka ibi lé ureuëng. Na lhèe uroe ka itelepon. Nyan gohlom puléh hék teuh bak tamutang, ha, ka tabayeue lom ka. Nah, artinya, neumeudoa pat nyang talakée nyan, beubagaih geujok lé ureuëng, nyoe meungingat uroe raya, meunyo ramé, sama dengan ka cukôp le abéh péng. Malam uroe raya, bajée uroe raya, meunyo puasa nyang ka u likot 80 juta. Nah, puasa haji, bukon uroe raya haji baroe 70. Nah, berarti até uroe raya puasa, teudong utang 30 juta. Nyang na péng 50, teudong 30. Uroe raya haji baroe, peureulée péng 70, na péng 50 cit, mutang 70. Mutang 20 i keudée. Nyan gohlom beungoh uroe raya. Sabab na aneuk miet, mangka payah tajok péng lé bang beungoh 100 ribée sapo jak bloe budé. Meunyoe hana tabi péng bloe budé, hana ipiôh-piôh iwét-wét inan binéh balée. Ha, beubri gen teuh. Nah, hai kiban tapeugöt teuma. Tameurusan ngon aneuk miet model nyan. Tameurunoe saba lah. Ha, beu-ék tasaba. Ha, dak ban barangkaban nyan amanah Allah. Amanah Rasulullah. Ha, semoga beu-ék tapeubuet, beu-ék tapeulaku. Nyang saboh treuk nyang kon neubuet Quran dalam buleuen puasa, neubaca dalail. Perbanyakkan bersalawat kepada baginda Nabi sepanjang kehidupan geutanyoe. Sabab até ka treb-treb tameusalaweuet kan, nyan Nabi geuyue tueng geutanyoe. Ho geumé teuh. Até umrah. Kan geupeugah lé Rasulullah, "Hai Jibril, na hamba Allah hai pat umat lôn kan. Uroe-uroe malam jih yue lôn. Kop ingat ika keu lôn nak cok siat lé." Nyan geuyue lé Rasulullah. Ah, na péng teukiban tajak abia, kon ngon péng. Allah Taala jeuet geumé Nabi Isra Mi'raj ngon burak. Mi Allah Taala jeuet hana pantang. Mi Allah Taala bri hana pantang. Nyan ureuëng nyang ka geujak-jak umrah kan le that péng. Dum ureuëng hana péng ka geujak. Lé ureuëng nyang na péng hana trok geujak lom. Kan sehat, kan nyoe, kan jih. Ngon tameuseulaweuet. Hana tatujan seulaweuet geutanyoe nyan paleng lagak tabaca. Neupeugah lé Rasulullah, "Hai, nyak cok teuh, hai, nyak that ingat i keu lôn ka." Nah, hai Rasulullah, nyak ingat keu geutanyoe, teuka ingat nyan. Tapi, oh watée geutanyoe bit-bit merindukan hawa teuh beutrok, nyak cok. Nyak jemput geutanyoe. Maka mudahlah urusan. Neubaca seulaweuet beuleu barangkapeue jeuet. Ha, insya Allah Taala ureuëng le seulaweuet nyan udeb geubeureukat. Nah, mudah urusan geubri lé Allah. Ha, ilôn hana kupeugah nyoe, hana kupeugah jih, idroeneuh pih bék le that nyang keunoe nyang keudeh, inong dan eu. Ha, nyoe ka awak nyoe inoe. Ha, nyoe awak nyoe, nyoe ilôn hana lôn peugah sapeue lé, nyoe bak lôn hana kuteupue jok. Peue keuneuk jok. Ha. Geupike sagai dumpeue teuneuh. Geupike lé ureuëng sang nyoe, sang meunoe, sang meudeh. Ha, óh watée geungieng bit-bit uku, ha, he ko. 8 juta siuroe. 7 juta siuroe. Nang keujeuet teuh hana kuwoe-woe nyan bék na dayang bukan hana kuwoe-woe. Han kujeuet woe. Sabab até lôn woe ilôn keunoe, nyan ipreh na. Ilapor utang, ilapor nyoe, ilapor jih. Nah, nyan meuteuteuka ditajak 10 uroe, beuna péng ju paleng dit 50 juta. Nyang peuduek péng 50 juta baru jeuet jak. Nyang hana kujai han geuteumpat mutang. Di mujahidin hai teumpat mutang. Nyang keujeuet lom jak uroe-uroe malam hana lom woe. Ha. Atah geujok lé ureuëng lom kujok kawan nyan. Ha. Nang padub meunyo seb alhamdulillah, meunyo seb taminta apa laén. Ha, nyan keu lagée nyan. Semoga beu-ék tapeubuet nyang bermanfaat, leubeh-leubeh tanyoe lam buleuen Ramadhan, malam Jumat, malam-malam laén, dahulukan, paksakan, meunyo hawa teuka Lailatul Qadar, paksa jiwa beu-ék talawan nafsu untuk tapeutheun agama, meureumpok insya Allah. Geubri lé Allah. Berarti untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe. Nyoe pih lôn jak lom. Bajée-bajée hana kubeutôi lam mantong. Nyang ban gabuek. Berarti payah lôn jak keulayi lé siat. Mana ureuëng tanyong? Hidayah Rohul Mudi pajan pri. Hom neupeugah, ma awak droe kutan pri. Nah, nyoe tanyoe kon free menghormati Ramadan. Nah, teuma meunyoe teukeudi neulakée beuet lam buleuen puasa, nyang tabeuet lam buleuen puasa jai that pahala. Beutôi-beutôi jai. Nyan jihad beutôi-beutôi, sabab tanyoe nyang na hadis Rasulullah. Orang yang hadir dalam majlis ilmu dalam bulan Ramadan, lipatan kalinya hanya Allah yang tahu. Tapi meunyoe teukeudi neumeujanji ngon lôn, takot hana si. Nah. Hai mungkin teukeudi tapeugah beuet poh 9. Idroe ku poh 9 baru keunoe éh. Malam teuka tan teungeut teuh. Nah, oleh nyan, meunyoe suboh, insya Allah Taala, nah. Nah, mungkin teukeudi lôn tamong kaluet sama dengan suboh nyan tateubiet. Ha, teuma suboh nyan tateubiet. Ha, lheueh nyan teuka tamong lom. Meunyoe teukeudi hase lôn tamong, teuma meunyoe teukeudi hase ka keuh teupaksa. Sabab teuka tamong pih hana teutap, hana teumpat teumanyong. Ha, nyan keuh nyan leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wallahu a'lam. Ha, teukeudi na salah, kesalahan, kesilapan lôn ngon ureuëng droeneuh, beurayeuk meu'ah, beurayeuk izin, bék na utang piutang perasaan, supaya ngat nyaman geutanyoe tajalani ibadah lam buleuen Ramadan. Semoga puasa kali nyoe beutôi-beutôi dibentuk geutanyoe menjadi manusia yang la'allakum tattaqun. Adalah ureuëng yang bertakwa kepada Allah. Nah, nyang na ureuëng chik teumantong sigohlom puasa, jak saweue. Jak lakée doa. Jak lakée idin, hai mak, neupeu idin nyang keuneuk tamong keuneuk puasa bupah. Nah, hana lé ka meuninggai keuneuk jak bak kubu. Nah, jak saweue. Ha, jak tasaweue, nyang na keuluwarga nyang ka meuninggai, nyang toe-toe nyang jeuet tajak, ha, jak ziarah. Lakée keubeurkatan. Sabab ureuëng chik geutanyoe nyan, gobnyan ka meuninggai, tapi geutanyoe teutap udeb. Ha, tateupeue gobnyan udeb, orang di alam barzakh menunggu doa daripada aneuk, keluarga dan saudara muslimin dan muslim. Udeb lah. Nyan hana udeb, hana geupreh. Ha, nyan keuh meunan. Terima kasih. Wallahu a'lam.